sudah di puncak. Iya, tapi dekat itu.
Makan dulu. Ada pangkalan heli di sini. Oh, cantik kayak ini nih.
si Saikong juga, turun di Saikong juga. Turun mana Choi Hung? Tadi kan Choi Hung ini arah mana ini? Yang tadi mau naik ke sana itu? Oh, orang masih di Choi Hung. Saya pikir kalau kita kemarin naik dari Diamond Hill terus turun di waktu kita ke ini mereka jalannya tadi ke sini terus turun di tempat kita naik tadi baru mereka nggak tahu itu jalan kan sini jalurnya panjang. Mana satu ini? Diam, ah. Dia bikin vlog kan? Jalannya menurun dan menurun. Tadi kita mendaki, sekarang menurun. Sudah mau jam 3 belum? Jalurnya menurun. Jadi bambu-bambu kok bagus sebenarnya tuh. Takut kan neneknya itu itu bisa membukanya kan kita pergi. Suruh jaketnya di padahal itu sudah kepanasan, sudah keringetan. Iya, ini pesona. Saya mau pindahkan itu akun ini. Terus saya
Seksi-seksi. Kalau itu kurang gemuk-gemuk. Soalnya mau dikasih lihat di Instagram. Di sini lebih capek ya kalau mau naik ke atas. Iya, karena ini batu. Lama sekali. Putar jalur. Lama baru ini. Mereka tadi jalan lewat sini juga, gak berani jalan yang ekstrim. Di situ kan dekat. Sampai di jalan. Iya, saya langsung pulang apa tuh? Itu. Wow. 380 meter. Nggak tahu. Ya betul. Makanya tadi kalau kita jalan lurus itu berat itu ya dari sini lalu. Kita kan nggak suka. Kalau terlalu lama naiknya malah bosan, capek. Lebih baik Lihat cepat. pemandangan